Nii, tere õhtust, head raadikuulajad, tere õhtust teie ka, kes te meid näete siin pildis, praegu te näete, millist nagu mina olen, aga kohe näitan ka, kes mul siin täna stuudios on üks teine mees ja Rein Orn on tema nimi, sa oled siin aegajalt mõnikord siin stuudios käinud, aga Me ei ole saanud nagu sinuga siin pikemalt rääkida. Sa oled mingit kiriku juttu siin ajanud mõnikord. Jaa, on tulnud ette, tõesti, mõnikord on kutsutud. Jaa, aga ma mõtlesin, et võiks natukene uurida, mis mees sa tegelikult oled siis. Et ma tean, et ma mäletan, sa oled ju vana saarekaluri mees, eks ole? Või sa oled kultuuritegelane? No kultuuri ja peal ma olen ikka kogu aeg kultuuriga seotud olnud, jah. Ma tulin Saaremaale 1974 ja sest ajast peale nüüd ma olen siin, jah. Ja siis, tähendab, 74 ja siis sa tulid kohe saarekalurisse? Ei tulnud, tulnud. Ei ole? Ma tulin kõigepealt sinna sellisse kohta, mis sa nimetakse Sõmera. Siit tol ajal oli Sõmeral, see on siit 18 kilometrit siit umbes. Ja kõigepealt oli Sõmeral oli tol ajal kopsutuberkuloosi üks kesksemaid sanatooriume. Ja minu esimene naine oli sealt kandist pärit ja siis me saime sinna korteri ja siis tulime kogu perega pealinnast ära ja see oli jah 1974. Seal ma siis asusin tööle, siis ma olin seal lähikonnast, ta on muide Kärla
Kärla vallaga, omaaegse vallaga praegu lähestikku, pole mingit paar kilomeetrit vahet. Siis ma olin Kärla koolis üks aasta muusikaõpetaja ja siis ju siis kahest aastat nagu piisas, et saadi vist aru, et see on nii pillimehe nagu organisaatorina kasulik inimene ja siis me kolisime linna. Ja siis ma töötasin linnas mitmetel kohtadel ja ma olin tollases ehitusorganisatsioonis Mekis tegelisin kultuuriga, siis läks muutus see Kekiks ehk kolhooside vaheliseks ehituskontoriks ja seal olid väga toredad inimesed, me tegime seal mitmed ansamblid, ma juhatasin seal ja siis läks T5 rajooni kultuurimaja. Seal ma olin tükk aega ja vaat pärast rajooni kultuurimaja, siis ma läksin Saale Kalmusesse. Sa vist olid peda lõpetanud, jah? Ma ei ole päris lõpetanud, aga ma jah, pedas ikka ulkkursuse käisin. No, luhutasid seda kohta jah, seal. Kolm aastat ma kindlasti käisin seal. Nii. Mm-hmm. Aga... ma õppisin koorijuhtimist. Ja sealt tuligi, et siin pandi igale poole siis no, juhtima. Ega ei saa panna inimest kuskil, peab olema mingid eeldusi ja peab olema inimene selle suuna peal, mida tahetakse teha. Nii et minul oli see, no muidugi instrumentalisti kogemus oli juba varasem Tallinna päevilt, ma töötasin tolases Eesti riiklikus filharmoonias. Põhipill on mulle akordion, aga enam vähem klahvpillidega saan hakkama. Ja siis eks sealt kaudu need kogemused ja oskused tulid ka ja muusikakoolis ma õppisin ka 4 aastat peaaegu. Ja siis, mis muide ka jäi lõpetamata, läksin sõjaväkke. Ja siis sealt need asjad tulid ja mina olen selline rohkem praktilise hoiakuga inimene, nii et teooria on minu jaoks väga tähtis, et praktikas seda kinnistada. Ja nii, et kõik need ansamblid ja vokaalansamblid ja instrumentaalansamblid, võibolla sa mäletad Saarekaluri päevilt sellist ansamblid nagu Priis. Ma muusias ma olen isegi Priisi muusika taustal tantsinud. Seal Saarekaluri saalis vist seal oli kunagi, ma mäletan. Tohib küsida, kas sa kunagi ametis ei olnud selle, kas mingi elitehnikuna või? Ei ole. Ei ole olnud, jah. Aha, ei, selge. Seal ei ole olnud. See oli päris suur, omal ajal päris suur orkester, kolmetoru bänd nii-öelda öeldi vanasti. Te olite ju vägevad tegijad tegelikult. Ju... Sai käidud mitmel pool ja me olime Vabariigis ikka päris hinnatud orkester ja isegi nii kummaline see ei ole nõukogude ajal küll, aga tänu mitmetele asjaolude kokkulangemistele käisime esinemas nii Poolas kui Soomes. Ja lisaks ma ei räägi suure Nõukogude Liidu avarustes, kus sai käidud ja rääkimata veel Eesti maalt, nii et see oli üks väga kasulik kool, sest seal sai pidevalt praktiseerida ja täiendada oma oskusi küll arranseeringute tegemisel, küll ansamblid, vokaalansamblite juhtimisel. Nii et see on... Ootaga, võitu, kas selle ansambli tegemine tuli juhtkonna poolt või kes see ei, keeras? See oli juba enne mind. Oli, ja mina läksin Saare Kalurisse, kui ma ei eksi, kas see oli 1978 või 79 ja siis oli juba see ansambel seal olemas ja arvesta sellega, et toonased kalurikolhoosid olid väga rikkad. Kõik olid mitmekordsed miljonärid ja siis kuna ülevaatused toimusid, siis igal kolhoosil pidi olema ikka väga vinge ansambel, et ka taidlus ülevaatustel tõestada teise kolhoosi esimeele, et sina oled ikka kõnn meie kõrval. Ja sellepärast oli seal muidugi väga hea oli teha, sellepärast, et rahapuudust ei olnud. Seal millised seadmeid taheti, millised oli vaja, toona ju oli vaja kõik ikka nii-öelda käest kätte kuidagi asja mängitada, nii et saada kätte need pillid ja võimendused. Ja me kõik need välja otsisime ja välja saime. Muidugi see riipus ka ära väga nendest inimestest, kes seda tegid. Ja mina olin ainult ansambli juht, minul ei olnud vaja sellepärast muret näha, selleks oli terve osakond, kes töötas. Ja nii see asi oli, et igas kolhoosis ja praktiselt toimusid ju kalurikolhoosise vahelised igasugused nii spordivõistlused, spartakiaadid, kui ka suured taidlusfestivalid, kus pidi siis väga hästi esinema ja siis tulid kas ära, kas kilbita või kilvil, nii et kõik sellest sõltus. Nii et ei olnud kõige hullem elu Nõukogude Liidus? Ei, absoluutselt. Ma ei ütle, et... midagi olime noored, tahtsime elada.
ja tegime ja elasime just sellist elu, kuidas süsteem võimaldas. Nii et... Jah, ja siin Saaremaal ei olnud ju midagi jäda. Ei, ma ei ütleks küll, kui ma nüüd meenutan, siis ma ütlen, et Saare Kaluris oli väga hästi organiseeritud ja niisugusel heal tasemel kõik see kogu see juhtimine ja kõik need väikesed üksused ja sõltus sinust endast ikka, et sa pidid ise olema nii-öelda mees ja tegema asja nii ja. Võimekalt, kui sa oskasid, aga ju siis minu oskused hinnati nii. Nii, see koloosmuuseas algas minu kodukohast. Jah, muidugi. Kõigevalt oli Vätta kalur, jah. Ja siis ta kasvas nii suureks, noh, mul seal mõned käisid isegi, mu vend sõitis muidugi merd ja siis vaata, kui nad merelt ära tulid, ühe reisi tegid ära, sa võisid selle raha eest osta omale auto juba. 5000 krooni või mitte 5000 rubla, jah. Kas ta oli kaugpüügis? Kaugpüügis, jah. Nii et seal käis igasugune äri, vene fotoaparaadid olid väga hinnas, ma mäletan tollel ajal. No, kõik käis. Vahetuskaupu sa tunned. Jah. Elu must kalamari ja... Aga ma pean ütlema seda, et nagu sa võid lugeda Lembit Uustundi raamatudest, mis nüüd järjest on ilmunud ja ka sellest koloosist, siis kas elu kerge ei olnud ikka meestel. Tuli peaaegu pool aastat merel olla. Seda muidugi, see jah. Oli ikka suur katsumus. Ei, aga sa said välismaale. No, aga ei pruukinud kaldale saada jälle. Sa olid kogu laevas. Nad vist kuskil Angolas käisid seal. Jaa, see mäletan. Oli see põhipüük oli seal ja hiljem. Ja siis nad said seal igasuguseid plaate tuua siia. No, kindlasti olid võimalused suuremad. Ja. Olid. Nii et meie noorus ei olnud üldse hull aeg. Ei, mina küll ei ütleks. Sa oled küll vist noorem mees, aga ma natukene, ütleks, jah. Ma ütleks et täiesti normaalne noore inimese noorus. Et siin ei ole midagi. Jaa. Aga siis, vaata, ühel ajal, mingil ajal sa siin nagu kirikuga tekis sul mingi side. Jaa, kirikuga tekis mul side, see oli 1991. See oligi siis see, kui need suured sellised. Jah, need muutused, sellised, kuidagi jah. Juhtus niimoodi, aga see oli 1991 talvel. Kui mina kogemata, ma olin siis kultuuri osakonna juhataja tööl ja maakonna kultuuri nõunik ja juhtus minu kätte üks Saarema leht, kus oli üks piisikene nurgapealne kuulutus, et Laurentsuse kogudes alustab järjekordse leeri kursusega. Ja siis oli ju see nii-öelda ülemineku aeg, siis oli ju meeletult suured need rühmad ja inimesi tormas igalt poolt. Ja siis me abikasaga ka siis osalsime ja siis nii-öelda sealt kaudu see algas. Nii et 1991 oli see põhiline liitumisaeg paljudele ja ka minule, aga ma ei saanud... Ma sain küll ristitud, aga leeri õnnistus jäi mul saamata, sest just ma olin juhtimas ühte kultuurigruppi. Täpselt samal ajal Taanis oli üks suur rahvamuusika ja üldse rahvakultuuri üritus. Maakonda tuli kutse ja mina olin juhtimas ühte folkloorigruppi seal. Just sellel nii-öelda sellel pöördelisel hetkel, kui oli Moskva putš. Ja siis mul jäi see leeriõnnistus siin saamata, aga õpetaja Jaan Tamsalu tervitused talle oli nii lahke, et kui ma siis tagasi tulin sealt Taanist, siis mõne aja pärast ta oli nõus mulle tegema selle meile abikaasaga eraldi selle, nii et ma sain, ja sest ajast saadik, nii et 90. algusest ma olen seotud kirikuga. Aga sa oled siis tegelikult... No üks vähestest, kes on selline, kes on jäänud tegutsema, sest vaata kui palju tollel ajal, ma mäletan luterlikus kirikus, ja. Need olid hästi suured, meie kirikus tegelikult meil tollel ajal tuli ka, aga ütleme meil tilkus need kogu aeg juurde, ja. Nii et siia maani on ju, aga sellel ajal oli ka natukene ikka rohkem seda liikumist. Aga ma mäletan, et Luteri kirikus seal oli ikka sajad, kes tulid. Seal oli sajad. Nii et ma mäletan, et ristiõnnistust kätte saada, ma pidin kirikus esiteks ei olnud kohtagi, kus olla. 4 õpetajat ristis ja ikkagi järjekord oli meeletu. Aga kui sa sinu küsimus juurde tagasi tulla, siis jah, ma olen üks väheseid ilmselt, kes on pidama jäänud. Ehkki meil oli aastapäevad tagasi oli see nii-öelda 25 aastat möödas sellest grupist
grupi leerist, keda Jaan Tammsalu juhendas. Ja siis meid oli ikkagi, ma ei tea, kas 10 inimest tuli või 15, ikka grupp tuli kokku. Ja, ja aga praegu? Mis sa mõtled praegu? Kuidas tähendab, need muidugi paljud inimesed, kes tollel ajal, ütleme siis, kirikusse tulid, et paljud on muidugi läinud kuskile välismaale või, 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 või Tallinna või Saaremalt minema. No seda küll, on jah. Ja meil on ju, noh, kuidas ütelda, arvude keeles praegu, ütleme, koguduse hingekirjas on üle 3000 inimese. Aga nii-öelda... Oh, oleks meil nii palju. Maksumakseid nii-öelda on ainult 600 kuskil ja siis iga pühapäevane kirikus oli ja nüüd korona muidugi tegi vahe. Aga no ütleme, iga pühapäevaselt 80 inimest kuskil on meil saa nii-öelda kohal. Aga eks see ongi, et liikmeskond on küll väga suur, aga nende nii-öelda annetustega on... Annetajaliikmed on suhteliselt vähe. Nii et me peame ikka, meie eelarved on alati kõik väga pingelised. Siis ütleme, meil on pühapäeval umbes sama suur külastajaskond või isegi rohkem. Ma usun seda, jah. Ja nimekirjas on 10 korda vähem. No jah, teil on nii oma, et vaat, nii see usurada ja jumala tee on. Ei oska kuidagi seletada, kuidas ta neid asju ajab. Inimene ei saagi mõista. Jumala teed ei ole meie teed ja tema mõtted ei ole meie mõtted. Nii et. Aga jah, selline olukord meil praegu on ja mina olen jäänud ja paistab, et mul on iseloomus ka niisugune asja, et kui ma midagi teen, siis ega mind naljalt sealt nagu ära ei saa ja siis ma teen ja Oota, kas sa oled nagu kiriku muusikaga ka kuidagi saanud? Mitte rohkem kui lihtsalt ma olen koorilaulja. Läbi aegade, läbi selle 25-6 aasta olen ma olnud mitu korda kooriliige jälle ei ole olnud. Ja aga nüüd ma olen aastad juba olnud pidevalt. Ja siis oli üks periood, kus me siin minu hea sõbra Erke Aavikuga, kes on viiuldaja, andsime klassikalise muusika kontserte ja siis ka kirikus tegime seda. Tema on siis viiuldaja, mina koordinist ja meil olid päris huvitavad kavad. Me tegime mitmes maakonna kirikus ja siis pluss lossis ja sedasi sai tehtud nii, et jah, kiriku muusik, kui sa võid öelda jah, teadu. Ma otsisin internetist sinu nime alt, ma ei leinud sealt midagi, ma võtsin, kas midagi kompromiteerivad siin sinu kohta, aga ega seda ei olnud. Sa vähe otsisid, siis kindlasti on midagi. On või? Kindlasti. No sul on internet seal, kas sa leiad sealt midagi? Kui sa mu nime, ma olen proovinud ma panin sinu nime sisse. Oi, sealt tuleb hirmsasti materjali. Tuleb või? Joo. Sinu on seda, mingi vale internet. Seda, kui kuidas sina ka mängid näiteks, on see... Meil on kontsert kavad olnud, on olemas saarte ääles, on olnud isegi arvustusi, aga noh, niiukest, see on viimase aja tema. Aga mõnda videot ei ole, kus sa mängid ei, seda? Kes siis pidi videot tegema, kui mina mängisin? Ei, ma mõtlengi. Ei ole, seda, ma mõtlesin, et ma ootsisin just midagi sellist. Videot ei ole, ja aga plakat on olemas, nii et me oleme seal ilusasti pea. Väga hea. Ei, plakat on, jah, plakat on sõike seisev asi. Ja seda küll, sa tahad kõik liikuma panna. Just. Ma mõtlesin, et kuskil on, et kus sa laulad või mängid pilli ja akkordionit. Kooris ainult. Aga miks huvitav? Ma olen kuulnud seda, et omal ajal siin inimestel on olnud selline omapärane arusaam akkordionist, et see on sõike patune pilli. Jaa. Meie koguduses on ka paar inimest, kes käivad mul ikka südametunnistuse peale koputamas, et kui see on põrgu orel. Aga päris orel? Päris orel on, millel sa vihjad, mina ise ei ole mängija, ma ei ole organist. Ei, seda küll, kui sa tema käest küsid, et kas päris orel on. Jah, just. Ei ole küsinud, ma püüan pehmelt. Üks vend mulle rääkis samamoodi seda juttu siin. Ma ütlesin talle nii, et hakkame siis keerame nagu selle... Nad on ju sisuliselt ju ühtemoodi ehitatud, on ju? Põhimõtteliselt tuulega töötavad mõlemad, eks ole. Ja mõlemil on... liigub keelte peale, teeb häält, nii ta on. Ja ma ütlesin talle siis seda moodi ka, et kui me võtame akorde nüüd ja keerame ta natukene teist pidi, on ju. Aga üldse mulle vajagi keerata teist pidi. Jah, et mis hetkes ta muutub siis evapühaks? Tänapäeval on isegi selline võimalt, mul oli selline pill, see on küll Saaremal see pill veel, mis oli süntesaator. Sealt võis ju mängida ükskõik mis moodi, aga mis ma tulen selle alguse juurde tagasi, et
praeguste tehniliste võimaluste juures ja pilli arengu juures näiteks, kui kasutatakse, noh, see on küllalt spetsiifiline jutt, aga on olemas selline vababass akordion, nimetakse ingliseks free bass akordion. See on selline asi, et kui standardbass on siis valmis akordidega, sul ei ole midagi vaja, kas minoor, septakord, vähendatud septakord, siis selles süsteemis on nüüd nii, et ta lülitab selle standardbassi osa välja ja siin tekib uus klaviatuur. Tähendab, sa võid mängida täpselt samamoodi absoluutselt maailma kõiki repertuaare. Ja kui sa Facebookist vaatad vahest järgi ja paned sisse ja ma näen neid, mida need noored lapsed teevad, no see on lihtsalt võrratu. See pill on võrratu, see pill on täitsa tavaline nagu kõiksugused pillid. Kui võtame näiteks nii autoriteetse helilooja nagu Erki Svendyr, siis tema on ju kirjutanud akordioni kontserdi. Ja see on suurepärane kontsert, soovitan kõigil minna, kui see on YouTube riputatud, siis mängib üks Inglismaal elav Läti vene tüdruk mängib Erki Svendyri akordioni kontserti, mis on täiesti arvestatav teos ikka. Nii et akordion on täpselt samasugune pill nagu kõik teised pillid. Võtta, miks sa siis kirikus ei mängi seda? Ma mängin seda aegalt, jah. Oli aega, kui ma mängisin. Nüüd kui ma ütlen, see korona... Aga kui koor laulab, miks sa siis ei saada? Ei, kooriga. Ma ei ole proovinud, aga see on hea mõte, aitäh. Sa selle idee müüsid ilma millegi, et 1 euroga või 0 euroga. Aga võib proovida muidugi, jah. No koorid laulavad tavaliselt ju ilma mingi saateta. Jah. Või mingi... No. Ei, me kasutame nii klaveri kui joreli saadet. No jah, aga miks mitte akordonit? Võib täitsa. Aga me ei ole lihtsalt see, kuna ma pean ka selle laulma, siis on raske küsimus saata ja laulda korraga. Et selles on kogu see probleem. Aga kui me... Teeme niukse, kirjutan siukse teose, et saab. Siis küll, jah. Laulda saab ju mängides. No nii ikka ei saa, sest sa oled ikkagi suhteliselt eraldi ja seda häält panna nüüd koorusesse klappima. Sa istud seal kõige ees, koori ees. Sul on tehniliselt kõik läbi mõeldud. Ainult jääb üle mängida. No, aga hea mõte, proovime, võtame kinni. Sauer hakkab. Kindlasti akordion saatel laulva. Miks mitte, sest ma mõtlen jah liiga vähe, nagu kasutatakse neid võimalusi ära. Jaa, muidugi, see on õige. Mõtlema peab suurelt ja avaralt, aga noh, vaata inimene on kord niisugune loom, et kui tema on ühte radapidi hakkan minema, siis ta läheb ja justi teeb mua põhiasja ära, aga see, kuidas öeldakse, raamidest välja mõtlemine, see on mitte tavaline. Vaata, sa oled... Sõukene inimene, kes noh, oled aktiivne tegelane. Kas sa üldiselt jälgid seda ka, mis toimub mujal maailmas ja mis Eestis toimub? Ja... Ma tõesti jälgin. Ma näen Facebooki materjalide põhjal, et sina ka jälgid. Me laigime isegi ühtelisi samu asju vahest. Nii et jah, ei, üldiselt ma pean ütlema, et ma hoian ennast kursis. Ja selline hea portaal on nagu meie kirik. Seda jälgin väga hästi ja seal on väga huvitavaid meie Eesti vaimulike kommentaare vahest mitmeduguste juhtumite üle. Samuti on väga huvitavad materjali kogu maailmast, nii et ma püüan hoida ennast kursis ja mitte üksi, ütleme niimoodi, kirikueluga seotud teemadel, vaid ka üldse, mis sajas maailmas toimub. Ma olen uudisimulik inimene. See hoiabki siin noorena, on ju? Hossu, tänan. Jah. Vaata no, otsustab praegu. Jah, et siin on iga, ma just võtsin selle lahti praegu, selle meie kiriku, et igasugust, vaata siis, kui me noored olime ja või... Ja siis, nüüd me oleme vana etid kolmandalt korrus. Jah, just siin heietam oma nooruse asja on. Ja, teistele kudas, noortele mõistatamatud asjad. Jah, kuidas siis oli elu hoopis ilusam ja tegelikult oligi. Aga küsimus on ju selles, et sa olid lihtsalt noor, siis oligi kõik ilus. Jah, siis oli... Vastas sugupool oli ka väga noor ja väga tore ja väga ilus. Jah, nad on praegugi ilused. No, on ju. Selge see. Jah, aga ma mõtlen seda, et mõnes mõttes oli siis isegi huvitavam selles mõttes, et praegu on meil üks kõik, mis asja sa tahad saada, on ju, isegi kui sa noh... midagi head süüa tahad, ega nõukogude ajal kõiki asju ei saanud, on ju, mis iganes. Praegu lähed ja sul on kohe kõik olemas. Ka tehnilised asjad, vaata tollel ajal oli ju päris... Retseptid sa mõtled?
no tehnilised asjad, ütleme võimendused näiteks, on ju? Selle külje pealt, jah. Jah, või kitarrid. Jah, jah, no. Vaata, kui sa said... Sellest rääkimat. Kui sa said ikka mingi korraliku kitarri, mina käisin Leisi keskkoolis omal ajal ja me ehitasime ise kitarrid seal. Kõik ehitasid selle. Jah, ja siis, kui sa selle valmis said ja häält, vaata, milline nagu rõõm oli sellest. Aga mina tean seda aega, et kui siis vaat nendel aastatel, 70-ndatel, no ütleme 60-ndatel juba hakkas pääsema ligi Saksa TV pillidele, Vaat, kui siis tulid need esimesed Vermona orelid ja kui tulid esimesed võimendid. Gitarr oli mingi Musima gitarr kolme heli peaga, see oli ikka super riis tausalt öeldes. No siis tulid sinna, hakkasid Ungari ja Tšehi firmad, ma mäletan, Jolana gitarrid olid punased. Ma mäletan, meile kooli osteti, see maksis mis 400 rubla oli. Ja see oli kallis ja tohutu kallis. Siis hakkas tasapidi midagi imbuma, eks ole. Aga muidu tõesti, linnaif võib rääkida, kuidas ta ehitas gitarri, eks ole. Telefoni putkades, kõik telefonid need torud rippusid, magnetid välja võetud. Vaata, nemad ei ole, mina kerisin ise ikka. Ma ei lõhkunud midagi ära. Mina ei tea, mina ei ehitanud ja ei oska mängida. Minul on üks pillol kogu aeg. Just see sama akordion, jah? Ainult akordion, jah. Ma alustasin oma õpingud 9-aastaselt ja see on mul põhipill olnud läbi elu. Jaa. Vaata, aga ma mõtlen, et sellel ajal, kuna vaata, inimene on ju selline imelik olend, et kui sinul on midagi, eks ole, ja teisel ei ole, jaa. Et siis sa tunned ennast nagu paremini natukene. Jaa, võibolla, jaa. Kui inimlikult võtta tõesti. Inimlikult, eks ole. Ja. Aga praegu on nii, et üldiselt ju ütleme sellise tehnilisi asja ja neid saad ju iga üks saab omale võtta. Kui raha on, siis raha saad on, kõike, siis kõike, absoluut kõike. Vaat nõukudajal oli ju, sa tead väga hästi, sul võis raha olla, aga sa saanud ühtega asja, lihtsalt ei saanud. Aga nii on. Selline ise tegemise rõõm oli tollel ajal ikka suurem. Oli küll muidugi, jah. Sest see oli ju nii-öelda käteosavus ka, kuidas sa ei saagida kuskil mööblitöökojas, ma kujutan ette selle gitarri välja ja kuidas see kael, minu jaoks on see ikka raketi teadus, kuidas üks kael sai niimoodi distleri töökojas pandud sobima, see on päris raske. Jah, ja siis ta väga sagele oli nii, et ta ei äälestunud õieti. Ja muidugi, sest ta ju liikus ja keelte pingele vastavad. Ja see, vaata, kui sa selle pikkuse ja nende grihvide vahe õieti ei pannud, siis oli juba... Nii et tegelikult ma olen praegu vaadanud, et siiski on suhteliselt vähe selliseid korralike pille, mille sa praegu kohe kätte võtad ja kõik on korras. Asso. Isegi poest ostes. No võibolla tõesti, eks meil on tegemist ju olenemata sellest, et me oleme liitunud suure kõik võimaldava kapitalistliku süsteemiga, ega siis see on ju täpselt sama. Nõukogude ajal ei saanud aru sellest, kuidas Philips raadio saab rikki minna. Nüüd näed, et saab küll minna, mitte midagi pole. Massine värk nii öeldakse. Jaa. Ja, aga muidugi, ja on praegu ka mastoodang pille, mis on odavamad tunduvalt, kui on ikkagi meistripillid, need on selge, et neil sellist probleemi ei ole. Just. Akordionidega muidu sama moodi. Et on olemas sellised, kuidas me, ei ole ilus sõna, aga mastoodang ikkagi, ja ütleme, kui on veierelt tulevad pillid, niuksed suhteliselt odavad pillid, mis on võimelised, mida, no, Ota, ta mäletan, pill on pill. Vanasti oli mingi Weltmeister. See on Ida-Saksa pill oli, ja. See on kas, ma ei mäleta, selle linna nime oli see Klingenthal. See on, kuidagi liigub mul pärimuses üks niuke jutt, et see oli enne sõjaaegne Honeri tehas, aga siis, kui tuli see nõukogude võim ja kui see tekis Saksa demokraatlik vabariik, siis ta muutuski Weltmeistriks. Nii et ta tootis, see oli ikka nõukogude ajal, oli see üks kvaliteedi märke. Aga kas praegu on paremaid? Weltmeister muide toodab edasi oma pille ja toodab väga häid pille. Aga millisega sa ise mängid praegu? Minul on üks Itaalia pill, Excelsior. Excelsior, jah, see on üks maailma praegu, selles variantis, mis minul on ta üks maailma nagu hinnatumaid pille. Aga mul on ikka nii-öelda... Kuidas ei ole mitte täiesti uuena ostetud, vaid ikka sisse mängituna ja käest. Aga ta ei ole mitte elektri. Ei. Minul osa oli eelmine mul oli süntesaator pill, kus oli ka Itaalia pill, oli
ja sinna peale oli Soomes ehitatud siis see süsteem, see süntesaatorsüsteem. Aga praegu on näiteks Roland toodab selline kuulus firma, mis toodab süntesaatorid, toodab ka süntakordine ja toodavad paljud teised firmad ka. Ma olen vaadanud, need väga levinud. Oota, aga sa oled selline vanakoolimees, et see õige asi on ikkagi see, mis seal... Jah, mina tüdisin sellest süntisaatorist päris kiirest ära ausalt öelda. No, sa saad küll panna omaga koos mängima kvartetti, eks ole, ja see on täitsa huvitav ja esimesed 3-4-5 aastat oli väga huvitav. Aga siis kuidagi, jah, ma tüdisin ära ja nüüd ma naudin seda tavalist. Nagu päris orel, eks ole, on ka? No, jah, sul on kas... On elektrooniline, mis on täiesti aksepteeritav ja kui meie orel oli siin 10 aastat renoveerimisel, siis tänu meie Rootsi vendadele me saime omale ikka maailmas just elektrooniliste kirikorelite eks superfirma oli, olen ära unustanud praegu. See mängib meil siia maani praegu. Aga meil on samasugune. Suur ja see tegi oma asja ikka ajas väga hästi ära. Aga kui sa kuuled kahte pildi kõrvuti, kohe ütleb ära, mis on nii-öelda elektrooniline ja mis on ikka naturaalne heli. Seal on ikka suur vahe. Tead sa, mis vahe seal on? Elektroonilisel ei ole ühtegi valet nooti. Mitte üksi seda. Vale noot võib tehniliselt ju vältida neid nootide mängimist, aga heli ja tema kandvus ja täius ja tema kõik need obertoonid sinna juurde, Eks ta on muidugi loomulikult. See ei ole, Sinna ei saa midagi teha. Sest kui üks heli on jagatud numbriteks, siis ta ongi nummerdatud. Kuigi ma vist, meile kui meile see toodi ka, meil on ju sama tüüpi vist. Võibolla. Allen organ. Allen, jah. Jah, tuli meelde. Et nad ütlesid, et tegelikult need helid on võetud päris oreli pealt. Kuidagi sünteesitud, ma ei tea. Täpselt, jah. Eks, nii et, aga selle asja teeb just nagu vahe teeb sisse see, et helid, mis on sinna sisse programmeeritud, on küll naturaalse oreli pealt võetud ja sisse salvestatud, aga sa esitad neid ikkagi läbi võimendusseadmete. Just, jah, ja see valjuhelde membraan on midagi muud. See on jälle midagi muud ja sagedused muutuvad pidevalt. Jah, et nii see on. Vana asi on ikka... Jah, praegu ma ikka naudin, kui ma istun ja selja tagant üks tõeline sauer mängib ikka siis on ikka hea. Just. Te kuulete Pereraadiot ja Rein Orn on täna siin tulnud mulle seltsiliseks. Väga hea. Sinu kutse peale. Jah, ma mõtlesin, et siukseid vanu endi peab ka siia vahel kutsuma. Jah, siukseid noorepoolseid vanu. No. Jah, aga kui sa enne ütlesid, et me mõlemad jälgime seda, mis maailmas toimub, eks ole. Vaata, siis kui me Nõukogude Liidust välja saime, on ju, siis teatud aeg me olime nagu päris Eesti vabariik, on ju. Ja. Ja siis meil oli mingi imelik kihk jälle kellegi võimu alla minna. Mäletad seda? See oli teatud aeg, kus see oli mingisugune selline, kus inimesed... Noh, kus me mõtlesime, et mida teha ja siis olid kampaaniad vastu ja poolt, oli ju nii. Ja mäletan seda, et kampaania need, kes olid vastu, mina olin ka muuses selle leeri esindaja, et nendel ei olnud mingisuguseid vahendeid seda vastu kampaaniat teha. Need, kes poolt, nendel olid suured rahad käes ja siis nad meelitasid meie rahvast kõiki sinna. Nüüd me oleme teises Nõukogude Liidus, on ju? No päris nii juurde ei saa, aga noh, ütleme, kui me võtame teda nagu mudelit. Mudel võib olla on nagu samamoodi, et ütleme, on sentrum Brüsselis ja siis liitriigid on seal ümber ja kes peavad väga küllaltki tihedalt, eriti just fiskaalpoliitika ja ülejään majanduspoliitikas ikkagi olema niilda arvestatavad, et järgida Euroopa Liidus liikmesriikidega kooskõlastatud ühtsed poliitikat. Ja muidugi, aga mul on hea meel, et sina olid vastu, mina olin poolt. Nii? Ja, sellepärast, et intriig püsiks, saan ma ütelda, et ma olin poolt. Ja minus rääkis tol hetkel põhimõtteliselt üks suur hääl, mitte mingi raha,
Minul oli kõigepealt hirm selle ees, et kui me jääme siia halli tsooni, mida me ise nimetame neutraalseteks, siis me ei suuda seda neutraalsust säilitada. Sest Eesti majandus on nii väike, nii nõrk. Teiseks, meil ei ole mingit võimalust ennast kaitsta. Ja ma kardan, et tänu meie suurele idanaabrile meile oleks ainult konflikti otsa olnud siin. Ei, näed, see oli sinu selline... See oli minu seisukoht ja mina kartsin seda ja mina tahtsin NATO vihmavarju alla minna. Jah, mina ka. Aga vaata, need on kaks ise asja. No on muidugi kaks organisatsiooni. Meile valetati, et kui te Euroopa Liitu ei lähe, siis NATO-sse ka ei saa. Tegelikult ja sai. Jutt oli kõva selline. Jah. Ja vaata, aga tegelikult, mis tegelikult siin veel on, et sa ütlesid, et üks on majandusega, teine asja on, me oleme tegelikult ideoloogiliselt, oleme tegelikult samas seisus kui siis nõukogude ajal. Marksism on täpselt samas, ainult tuleb teist liinipidi. Pikka mööda see kudagi, jah, ma olen sunnitud seda tunnistama, et pikka mööda see kudagi läheb selles suunas. Aga mitte pikka mööda praegu on, kas sa ei tea, et Euroopa Liidu juht käis Karl Marksi kummardamas ja tema kuju kummardamas. Karl Marksi kuju pandi üles Euroopas, viinlased vist toid selle sinna ja siis see, kes oli Euroopa Liidu juht, see käis seal alandlikult kummardamas ja austamas seda kuju. No, jah, ma ei ole tuttav selle faktiga, ma ei saa selle suunas kaasa rääkida, aga ma saan ainult seda ütelda, et Karl Marx ise kui teadlane ja kui teatud utoopiate pooldaja küll, aga oli tugevasti mõjutatud teoloogilistest eeskujudest. Nii? Nii et ärme võtame selle ja Karl Marxi, mida meile on 70 aastat serveeritud, vaid võib googeldada ja lahti võtta ja uurida teda ennast ja tema biograafiaid. Ma arvan, et tolle ajakohta oli küll ta maru sotsialist, aga ma arvan, et need ideed ja need utopistlikud tema tembud ja see, miks ta Nõukogude Venemaal nii hästi peal läks, sest seda sai ju kasutada väga edukalt sirmina. Sirmina kõige selle ees näete, Karl Marx, Lenin Marks, eks ole, vaat see oli vale. Vaat see on nüüd ideoloogiline suur pirukas, mida me pidime seedima. Aga ma jään oma juurde, et soovitan sul uurida, Karl Marx oli tegelikult mõjutatud teoloogiast. No mis iganes, ega teoloogiast võibolla on saatan ka mõjutatud. Sa tood välja selliseid julgeid ütlemisi, ma ei julge ega ei öelda, sest ma ei ole kursis, ma ei ole saatan, aga nii lähedalt seotud. Ei, piibel räägib sellest, et saatan usub ka, aga väriseb. Aga täpselt öeldakse siis seda, et ateistid on ühed suuremad usklikud. No, sest nemad usuvad, et jumalat ei ole. Näiteks. Jah. No need on üks banaalsed tõed. Just, aga no selles mõttes me oleme praegu ikkagi nagu... Ega Euroopa Liit on ju tegelikult ikka sotsialistlik ju. No me veel ei ole, nagu konfederatsioon. Vaat see on see kõige ohtlikum asi, kui suunatakse meid sinna konfederatsiooni poole. Aga et me oleme teatud riigid, kes asja alguses teatavasti ühinesid Euroopa Liitu lihtsalt majanduslikel kaalutustel. See on see raha, kuulus, raha, see, raha. See söe ja terase tootmine ja kõik sinna alla. Suured Euroopa riigid ühinesid, et oleks veel suurem mõju ja oleks veel parem nii-öelda Euroopat suunata oma no seal oli vist selline mõte ka, et rahu oleks vist oli. No, et nad on nii võimsad, et nad võivad mõte, lihtsalt garanteerida selle. Ja nüüd on seal siis 28 riiki või seal on. Ja kahtlemata, iga riigi juurde tulekuga, kahtlemata tekivad uued konfliktsituatsioonid, uued arusaamad. Kõik ei, muutub. Arvan, see ei ole enam see Euroopa Liit, mis 50-ndatel loodi. See on hoopis teine. On muidugi ja isegi ta ei ole mitte see, kui meie sinna läksime, on ju? Jah, kahtlemata. Me läksime ju sinisilmselt sinna ja... Jah, seda küll ja kui sa ütled, et meid petetti... Petettigi. Kui sa oskad nii... Ma mäletan, et kõiki asju me tõime neid välja sellel ajal siin, kõiki neid asju ja need kõik asjad on juhtunud, mida tollel ajal siis... No, me rääkisime juba tollel ajal seda, et meile tuleb näiteks kohustuslik... kuidas nüüd ütelda seda vähemuste armastamine?
kätte. Jah, seda võis. See oli siis juba selgelt. Läbi paksu udu aimata, aga see on nüüd läinud järjest ja ma usun mitte üksi Euroopas, see on üle maailma. Ei, see on no. globaalne. Tead sa, mis, kui sa jälgid vahel mõnikord ka venelaste kanaleid. Jah, ma jälgin. Ja siis alles hiljuti oli, ma vaatsin, kas see venelaste esimene kanal näiteks, kus nad seal, ja seal oli, kus nad olid päris kurjad Ameerika peale. Vaata seal siis, kui venelast... Nad on sageli kurjad. Ja. Aga kas seal oli, kas oli Ameerika iseseisvuspäeva puhul ja mille puhul nad viskasid selle vikerkaare lipu sealt oma saatkonna aknast välja? Aha. Kas, võt, nad näitasid seda seal... Mitte nemad üksi. Venelased näitasid seda, mida, mis ameeriklased on, et vaata millised nagu... Samal ajal, vaata, mis Venemaa tegi, et ta, vaata, venelastel on mõnikord nagu tervet mõistust rohkem nüüd kui läänes. Aga mis arvud, miks see nii on? Võt, miks see nii on? Võtame lihtsalt sellise osa, kui meil oleme luterlased, kui üle maailma on suures osas katoliklasi, siis venelased on ju ortodoksid. Ja ortodoksi maailm on väga konservatiivne ja väga inimest hindav. Nii et ma pean ütlema, ausalt sa puudutasid nüüd niisugust huvitavad teemat, et vaat seoses sellega, et Venemaal toimus praegu see suur hääletamine, mida kõik materdavad ja ütlevad, et see on valesid kubisel täis, siis mina olen seal ühes asjas või paaris asjas olen, ma ei räägi sellest, et Putin tegi omale tee lahti veel kauaks ajaks, aga ma lihtsalt olen selle poolt nendega, et nad taunivad seda oma sooliste mõju ja lihtsalt see, et üks ortodoksne maa on tõesti tõsi õiguslikult. Miks ma hindan poolakaid? Miks ma hindan praegu Viktor Orbanit väga? Mm-hmm. See on, need on rahvusriigid, kes suudavad seista selle eest. Terve mõistus. Et terve mõistus võidaks. Ja vaat sellepärast ma pean ütlema, ma olen venelastega, ma kirjutasin viimases Facebooki ühes lõigus ka, et ma pean venelastega nõustuma siin lihtsalt ja muud midagi ei ole teha. Mis ülejäänd asi on, see on ülejäänd asi, siin on iga inimesel omal mõistus peas, kuidas ta otsustab. No ja aga nii on. Ega me ei tea ka, kes Putini asendaja võiks ka parem olla. Ei, absoluutselt mitte. Ma olen sinuga nõus. Vaata, öeldi ju vanasti nii, et kui üks valitsus on paika pannud, las nad olla tükk aega, siis nad topivad oma taskud täis ja neil on aega. Neil on siis aega ka mõelda oma rahva peale. Aga kogu aeg valitsused vahetuvad iga 4 aastat, aga siis uued tulevad jälle peale. Aga nii see asi siiski on. Ja sellepärast ma pean ütlema, et mina olen niukene, kuidas vanasti öeldi, ei ole partei liige, aga olen kaasatundja. Ehk ma olen paljudes asjades nõus EKRE parteiga. Ma olen nõus, et nad räägivad ausalt ja nad räägivad otse ja nendel on mehed, kes võivad ajada lõpuks omet ühte poliitikat, aga mitte kogu aeg nii-öelda uimerdada. Küll lihtsalt see Eesti riik on nii väike, et see pidev niisugune ümber asja rääkimine, see ei ole meid viinud ja mitte kuskile. Ei viie rikkama riigi hulka, ega mitte kuskile. Aga EKRE ei julge püülda välja, aga ma ei ole nendega kõigega nõus. Aga pea joon ja nemad on ju ainukesed, kes praegu rahvuslikul pinnal võtavad sõna ja ütlevad välja, et... Ja, no ütleme, mis meil Venemaa koht oli see, et nendele vist see nüüd läheb konstitutsiooni, et normaalne abielu on mehe ja naise vaheline asi. Jah, seda väga poolt. Väga normaalne. Meil on ta ka praegu susisemas, aga noh, kas no, see nüüd läheb on... niimoodi läbi, ma ei suuda. Ei, see on nüüd neil koalitsioonilepingus sees. Kui ta on sees ja kui ta sees. Suudetakse täita, siis... Jah, aga siis seal muidugi. Eks need seal, EKRE surus sellele muidugi sinna sisse. Jah. Vaata, mis asi tegelikult veel EKRE-l on sees. Näiteks sina kui kristlane ka. Jah. On ju. Mis teistel parteidel ei ole, on see sees, et abort on inimese tapmine. Jah. Et see on paha. See on väga, väga hea punkt, väga hea. Selle muuses surus sinna sisse Martin Helme. Jah. Praegune juht nüüd. No, aga kes teine? Esiteks ta on praegu võimul oleva partei üks juhtivaid üks liided, nüüd juba ka erakonna esimees ja tegelikult palju lapselise perekonna... Viis last. Pea, eks ole? Ja. No, kes teine siis? See on tema kohus. Just. Ja no, kui võtta seda, et sõna minister tähendab teenijat,
Nii? Siis on ju tema ainukene, kes seda tingimust praegu täidab peaaegu. Isegi nii võib-olla, jah? Ma arvan küll, sest tema teenib, tema teeb ja toob nii-öelda põhiseadusesse sisse punkte, mis ka rahvast puudutavad ja nii-öelda asja edasi viivad. Aga mis see saalist välja mineke, saali sisse tulek ja hääletamine ja see ei anna mitte midagi. Aga me oleme kõik targad poliitikud, öeldakse selle kohta nii, et kui sa oled nii kõva mees, siis lase ennast valida ja aja seal seda poliitikat. Mitte seda, aga meil on, vaata, mitte ega me ei aja siin poliitit, aga me, kuidas me kommenteerime seda asja, ja. Et see õigus on meile antud. Mitte ju. Öelda klatsime, aga kommenteerime. Ja, me kommenteerime. Ja, just. Et selline, noh, selles suhtes ma arvan, et venelased tegid õieti. Ja. Ma ei tea, mis neil seal veel oli, mis üks punkt oli seal selle Putini, ütleme, et teda saab tagasi valida. Ja. Ei, no, aga ta minu... nüüd saab kaheks nii-öelda kaheks perioodiks veel saada valitud. Nii et, no ja, aga kuule, see on Venemaa sisepoliitika. Kuidas te tahate oma seda, vaat meil serveeritakse seda Putini asja ka nii üle paisutatult. Head inimesed, innake rahulikult, see on teine riik, seal on teissugused kombed, teissugused arusaamad, nagu näete, kui meil siin Eestis on veel võibolla 50-50, kes pooldavad homoabielusid ja kes ei poolda. Siis ei, seal... kas neid on rohkem vist ikkagi mitte pooldajad? No, tol oli üks hetk, kui ka mina käisin Toompeal, see oli päris alg, ma ei mäleta, mis aastal see oli, kui see sündis liikumine, see perekonna ja abielu kaitseks, siis koguti üle Eesti 40 000 allkirja. 40 000, Walter. Ja, ma mäletan seda. Aga ja. Kas see siis aitas? See ei mõjutanud mitte midagi. Kujut ette. Ja mõni liikumine kogub siin 3000 allkirja ja keksib ühe jala pealt teise peale, miks meie arvamust ei arvestata? No see on ju... mäekõrgused vahet, kas 3000 või 40 000. Nii et see on lihtsalt selles kinni. Aga ma veel just tahtsin seda lõpetada, seda Vene teemat, et võtke rahulikult. See on Vene riik. See on venelaste maa. Venelased teevad seal oma seadusi ja kui need teile ei meeldi, no meil on sõna vabadus avaldage siis meelt, kui võrte saate, mis te tahate, aga mind see tõesti absoluutselt ei jääri. See on iga uha, kui ta ei hakka piiri peal rusikaid vehkima. Jah, sest kui me vaatame nii, et siis tema on olnud, Putin on olnud ju aastakümneid juba seal ja. Juhi peal ja meil ei ole nagu temaga probleemi olnud üldiselt, on ju? Jah, täpselt. Seda võib ütelda, et see on mõnevõrra naljakas ja siin me võime ju natukene suunurka tõsta, et ehkki nad loevad ja venelased üldiselt ju loevad või õigemine neile ajupestuna öeldakse, et ameeriklased on kõige hullemad ja vaenlased ja kõik, aga siis nende kõrged vene võimurid lapsed õpivad ju kõik välismaal, elavad välismaal. Nii et võtame siia välisminister Lavrovi, veel mõned seal, kelle võsud on kõik parimates ülikoolides, kes elavad seal nagu miska. Ja see on nii, sest Venemaa on oligarhide maa, midagi ei ole teha. Kui me räägime rahast, siis meil ei ole siin Eestis üldse midagi rääkida. Nii et elame, eestlased, katsume läbi saada, oleme rahulikud, oleme sõbralikud, katsume ja kuulame mõistuse häält. Vaata, kui me läheme nüüd Ameerika juurde, siis Ameerikas on väga suur venelaste kogukond, küllaltki. Ja kristlaste kogukond on seal küllaltki suur. Ei ole. No, nii suur on. Ei ole enam. No nii suur ta ei ole. Ja. Seal on väga huvitavad mitmed liikumised, mis on nagu lähedalt või kontekstist välja võetud. Aga just mina, kellega ma sain rääkida? Andeks, mul ei tule praegu meelde. Ma sain otseselt küsida inimese käest, kes on Ameerika asjadega seotud. Mul vist tuli meelde, ma ei hakka seda nime siin nimetama, kes ütleb, et ei ole seda traditsioonilist, näiteks kas luterlikku või niisugust kirikut enam, vaid on sellised omad Ameerika, nagu need on kveekerid ja mitmed siuksed protestantlikud liikumised ja sealt välja kasvanud, eks ole. No, rääkides juba seal mormoonidest ja kõigist sellist asjast. Aga tõelisi luterlike kristlasi ei ole Ameerikas enam, või USA's ütleme õigemini, no, ei ole sugugi palju. No, ega need luterlased on ka nagu nad on ju. Kuidas? Ja? Ei saanud aru. No, sa ütlesid, et teil on luterlasi on 3000 liiget, aga kirikus käib ainult
on ju? Ja iga püha või 80. No võt. Aga siin on nüüd teised liikumised Ameerikas, mis on protestantlikud liikumised, ütleme sellised karismaatilised ja nelipühi liikumised, nii nagu ütleme ja, siin ja, see kogudus on ju, kus need, kes on liikmed, need käivad ka kirikus on ju, ja, et kes, ja. Neid on seal päris palju ja väga suured kogudused. Ja, ja. Ja nendel on juba traditsioonid sellega. Ja, nendel ja. On traditsioonid, aga nemad on sattunud just sellesse Ameerika osasse, kus need kõige suuremad pogromid käivad. Aha. Et, ja üks huvitav asi, ma olen kuulanud neid venelaste, need, kes on läinud Ameerikasse, kes kommenteerivad seda Ameerika elu ja vaat, nende käes saab väga palju teada, mis nagu tegelikult seal Ameerikas toimub. Üks huvitav mees, keda ma siin näiteks, kelle nimi on Igor Kindler, ma ei tea, kas sa oled teda... Tema räägib väga huvitavalt, mis tegelikult, mis seal Ameerikas nagu praegu, mis seal nagu lahti on ja ta... Tema ütleb nii, et seal võib juhtuda nii, et tema räägib nii, et demokraadid juba teavad, et nad on kaotanud. Et, ja see on nagu tema kommentaar, ta on päris kuulus kommentaator seal Ameerikas, et ütleb seda, et ja seal nad räägivad selle kohta, praegu võib siuke tunne jääda nagu Trump, eks ole, nagu midagi ei tee on ja kõik muu Ameerika möllab. Aga vaata, mis huvitav asja veel Ameerikas, mis tema rääkis ka, et ainult nendes osariikides ja nendes linnades on need pogromid toimunud, kus on juhid demokraadid. Nii et need linnad on nagu segi paisatud. Et see on see liberaalne pool ja? Noh, see ongi see liberaalne marksistlik pool tegelikult. Vasakpoolne ja tegelikult, kui me vaatame Ameerikat, eks ole, siis seal on mitmed põlvkonnad ülikoolides, kus nad saavad just seda marksistlikku ajupesu, nii nagu siin Eestiski nad räägivad ülikoolid. Mäletad, Mart Helme ütles seal... mäletad seda obusevaraste juttu. Ja üks otse välja. Ütles otse välja, et seal on ka nagu seda nooremat põlvkonda on koolid või koolides on küllalt palju selline marksistlik suund koolides, no, liberaalne. See on vist üpris pikaaegne traditsioon, sest et siis Ameerikast on pärit ju mitmed sellised rahvusvahelised, mida meil aarasid üle kohe kommunistid, näiteks küll 8. märts ja küll 1. mai. Ja minu meelest see Ameerika ühiskond on ju väga aldis, noh, sellele vastandina kapitalismile, eks ole, otsib oma mingisuguseid juuri kuskilt sealt, et vaat, kuidas ikka kommunistide mõtted on head ja kuidas ikka sotsialism annab meile võrdsuse ja meie siin sinuga oleme läbi elanud selle kõik. Nii, et just, me teame. Just. Aga seda peab küll ütlema, et nad on väga uuendusmeelsed ja ikka nii palju kultuurselt asju aetakse, et nüüd ma välistan nüüd need, kus on suured pogromid olnud ja seal, mis on juhtunud, aga nad ikkagi ajavad oma asja edasi, ehkki ma ei tea, kas nüüd ära president läheb nii radikaalseks, et ta toob mingil hetkel sõjave välja, aga see muidugi, mida nõutakse ja mida tehakse, tead, see, mida see liberaalsed. Tea, mis ta rääkis. Et tegelikult Ameerikas on üks selline asi nagu mingisugune Stanford Act, selline, kus president saab selle välja kuulutada ja siis on talle ta võib tuua föderaalväed ja teha mida iganes. Kindlasti. Konstitutsioonis on niuksed kohad kindlasti. Ja tegelikult Trump on selle juba välja kuulutanud. See sama mees rääkis, ta kuulutas selle välja juba siis, kui korona hakkas pihta. Aga ta ütles nii, et Trump on selles mõttes huvitav mees, et ta käitub hoopis teissugune kui teised. Et temalt oodatakse hoopis midagi muud, kui ta tegelikult tegutseb ja ta ütleb nii, et tegelikult Ameerika sõjavägi on praegu juba tänavatel, aga keegi ei tea seda, et mis tema tõi välja näiteks, et kui seal Valge Maja juures hakati ühte kuju alla tõmbama ja see oli, ära, ja see oli, mis selle mehe nimi oligi
ma ei mäleta enam. No. Kas see oli üks presidentidest vist, kes ja, oli selle kodusega seotud Jefferson minu meelest? Või midagi sellist oli. Ja mis tema selle kohta rääkis? Et seal olid ka sellised noored mehed selle kamba sees, eks ole? Ja siis kui ühel hetkel järsku nad arreteerisid kõik need nööritõmbajad seal. Nöörid langesid alla ja need mehed viidi minema ja oli vaikus majas. Nii et ta ütles, et ta tegelikult tegutseb seda moodi praegu ja ta on ütelnud nii, et ta võib tunni ajaga kõik asjad ära lõpetada, kui on vaja, aga ta tahab näidata, et kui te annate Ameerika nende kätte, demokraatide kätte või nende sotsialistide või mis iganes, siis te näete, milliseks muutub Ameerika. Ja. Et vaata, ta praegu seda nagu kommenteerivad need vene kommentaatorid. Mm-hmm. Ja üks asi, mis ta veel rääkis seal, et Ameerikas viimase poole aastaga on 80% rohkem relva ostu olnud. Aha. Ja naised on ostnud. Põhiliselt ostjad on olnud naised. Meestel on relvad olemas, naised relvastuvad. Eile ma nägin ühte lõiku Facebookis, oli keegi riputanud, kus mingi mustade inimeste suur jõuk lähenes mingisugule majale, kus olid siis valge mees ja naine. Ja muidu ei aidanudki seal midagi, kui toodi ikka raske relv kätte ja siis oli see demonstratsioon sealt kadunud, eks ole. Aga tead, mis peale seda kui politseid enam ei ole, kui me hävitavad ameeriksed politsei, siis on lõpp. Aga see oli seal, kus demokraadid on nagu võimul see koht. Ja seal oli neid hakati süüdistama selle eest, et nad liiga palju ähvardasid neid. Ja. Nii et, aha. et no, sellis... üldse palju näiteid on toodud ja see, see Black Lives Matter, selline liikumine, see on ikka noh, päris keelatud. Aga me oleme otsapidi siin maailma poliitika sees, sest ega meie siin, kuna me oleme mõlemad sellised aktiivsed näoraamatu kasutajad, siis ei ole ju näiteks minu sõprade hulgas on väga, väga tihti olnud neid inimesi, kes on saanud disklafi, kes on kadunud ära seal 30 päevaks ja keda nii et Facebook tsenseerib. Ja kes teda teeb, kes on need inimesed, aga meie ei tea seda, eks ole. Nii et meie maailma poliitika on selline asi, et me ei pääse sellest enam. Kui vanasti võis öelda, et Eesti me oleme rahulikult siin oma nurgas ja olime raudse eesride taga ja mitte keegi meid ei kiputanud, Vene piirivalve oli väljas, siis nüüd sellist asja enam ei ole. Nüüd on iga väiksem muutus, kajastub meil ka kas siis ökonoomikas, kas siis kultuuris või siis ükskõik sotsiaalmeedias. Me oleme täiesti sündmuste keskel. Ja praegu on vaata, mis asi on veel tegelikult üsna aktuaalne. Ameerikas juba ju see viirus jälle juba paljuneb. Ja seda nad nüüd on juba väidavad kindlasti, et see viirus on tegelikult ikkagi mitte looduslik, vaid ikkagi tehislik. Tehislik, ja. No ja. See oli nagu algusest peale kuidagi, kui ma lugesin väga mitmeid selliseid saite. Aga noh. Siis ju meie meedia materdab selle kõik maha, see on kõik nii-öelda, see on kõik tõestamata ja kõik, noh, selge, nii ta paraku on ja... Ja nüüd nad teatse, mis asi on veel. Vaata, mis on igal pool, noh, ütleme sellises, mitte peavoolu meedias, aga räägitakse, et tehakse vaktsiini ju. Tahetakse. No, mitmed juba on Bill väljata, Gates, mida tarvitakse Bill Gates juba. Tahab sind süstida vaktsiinidega, aga need teadjad ja professorid ja arstid, kes on teist meelt, nad ütlevad, ärge igal mingil juhul laske seda teha. Sest, tead sa, mis nad ütlevad, et 30 aastat ei ole õnnestunud teha selle vastast vaktsiini, üldse nende, ütleme, nende viiruste vastasid vaktsiine, sest need kogu aeg muutuvad. Muteeruvad, jah. Ja üks, mis nad toovad välja seal, et näiteks, need Ameerika või tähendab need inimesed, kes olid enne vaktsineeritud näiteks gripi vastu, need, kui nad selle viiruse saavad COVID-i, siis nad haigestuvad mitu korda hullemini. Ja no on kumanud läbi ju mitmeid niisugused väljendeid, et näiteks ei tohi olla väga terve ja sportliku taustaga. Siin nagu meie ära Räim ütleski, et küll ma olin siit liiga treenitud ja liiga tugev. Et huvitav, et vaat sellises organismis see kuidagi väga murdjalikult tegutseb see. Nii et ma ei ole arst, ma ei oska midagi öelda, aga ma tean, aga me peame üldiselt olema kursis oma nende asjadega. Ja seda küll, aga mina ei olnud ka erilises paanikas või nagu me ennem siin
Dmitri väliselt rääkisime, et minu elukorralduses, no ma olen 73 aastat vana, aga minu elukorralduses ei muutunud peaaegu mitte midagi. Nii et ma olin ettevaatlik, ma püüdsin käituda nii nagu suunised ja juhised olid, aga üle võlli ma asju ei keeranud. Minu arvates, mulle sattus ette see võrdlus nende ülemaailmsete gripiepideemiatega. Ma ei taha siin öelda, head vaatad, et ma olen mingisugune COVID-i suhtes väga naeruväärselt meelestatud. Ei mitte, aga ma lihtsalt sattusin kätte need andmed kuidagi, ma ei tea, kas need nüüd on enam, kui toodi välja, et üle maailma igal grippi hooajal sureb mitu sada tuhat inimest. Rohkem kui praegu. Ja kõik, et siin on nii palju segast on. Selles COVID-i ja kõiges selles, siis... Kallid meditsiinitöötajad, ennem kui te saate selle asja selgeks, ärge siis paljundage ei ühte ega teist poolt, sest vaene inimene nagu mina olen, mina pean ekslema nende arvamuste vahel ja siin Walter Rooso küsib minu käest arvamust, ma ei oska enam mitte tuhkagi öelda selle kohta. Nii et öelge ühte asja, taguge ühte rauda ja ma loodan, et igal juhul Eesti inimesed on vaprad olnud, mul on jäänud küll mulje, et ja ka saarlased, et me seisame saarlased vastu. Saarlased olid väga tublid. Väga rasked. Ja Saaremaal, vaata... Siin oli ju, meie haigla oli ju üsna suure, ma ei tea, kui suure koormuse alda võis olla. No, sest haigla oli üldiselt vist oli tühi, et teisi haigeid vastu ei võetud. Aga kas ainult tõelist olukorda teavad haigla juhid? No jah. Sest nii palju on soostitud ja segatud seda asja ja keeratud, et tava inimene meie sinuga ei tea. Mina näiteks ei tea, kuidas see tegelik olukord oli. Kui palju need haiged oli, kui palju raskid, kui palju see... Jah. Ikkagi üle Eesti peaaegu vist 70 inimest on oma elu annud selle aga mingis... Me ei tea palju teiste haigustega. Me ei tea mitte midagi. Me ei tea, need andmed keerati nii pea peale ja segamini. Aga meie peaarst oli ikka tubli, minu arust. Seda küll, mina mõtlen ka, et... Mulle meeldib nagu see asi, et... Ta oli eneses kindel, ta järgis oma meetodeid, tegi asju, mida ravimiamet, mille peale isegi ei tulnud, ja keelas isegi, ja samas mõnda asja lubas. Nende seas oli suur segadus, sellepärast ei oska ma praegu öelda ka ei pooltega vastu, et... Ta oli selline vend, kes... Ravimiameti juhid nüüd lahkusid, üks vabastati ja üks läks ise... Ma ei oska öelda, ei halba, aga head nende kohta, ma ei tea. Lihtsalt see aeg oli väga segane. Jumal tänatud, et me saime sellest üle ja loodame, et me oleme teiseks laineks valmis ja kui see tuleb. Ta kasutas seda sama ravimeetod, mida Ameerika president rääkis. C-vitamiin. C-vitamiin ja see oli mingi kloroquin või mingisugune see. Ja, tead sa, see on sellega seotud see aine, mis mäletad, siin oli kunagi suur sõda MMS-i vastu. Ja ravimiamet pani MMS-i gruppi kinni, kus oli tohutu palju 5000 või rohkem inimest, kes olid nagu abi saanud sellega. Mm-hmm. Ja mäletad, Tallinna TV-s oli Võrnol üks saade selle ühe inimesega. Ja. Mäletad veel? Ja ta rääkis, kuidas ta oma lapse sellega terveks ravis. Täiesti ravimatust haigusest. Meil summutatakse niisugused dialoogid, summutatakse kohe sellega ära, et kloori juua me keelame ja see ei ole õige ja kas te siis tõesti tahate oma lastele kloori joota? Ja jälle ma pean ütlema, mina ei tea probleemi. Ma ei oska öelda, ma ei oska vaielda siin, mis on see kloori joomine, mis see MMS on. Mina tean, ma olen juba ennast ravinud sellega. No näed, sa oled elus minu mõelest. Ei, ma olen vaadanud neid teadlasti... Siin sinu astraal keha. Ma olen siin neid teadlaste loenguid vaadanud ja kuulanud ja nad ütlevad, et sul on võimatu ennast sellega ära tappa. Jah, nii, aga... Elu läheb edasi ja kui sa haigeks jääd, siis tegelikult nad ütlevad nii, et MMS ravib sind terveks. Võibolla, et sinu arvamus mitte peale ei jää, siis mina ütlen, et mina ei ole siis kindel. Aga kui tõesti väga raskeks olukord läheb, siis sa võid, sest ega seda halvemaks... Ma küsin nõu su käest. Siis sa küsin nõu, jah. Ma ei hakka nende ravimiametitega jamama, ma lihtsalt helistan sulle. Just. Okei, see oli selline nüüd nali, aga mõnikord ongi nii, et nii nagu Piibel ütleb, et üks vaene vend või üks väike vend oleks võinud päästa terve linna kuskil ühes seal kas... Ühes piibli raamatus ütleb, aga kuna keegi tema nõuannet ei kuulanud, siis nad hukkusid. Mingi sõukene tekstikene on kuskil Vana Testamendi raamatus. Aha. Oh, et
kui sa siin kuuled, et eks puu peast Walter sulle ütleb midagi sellist, et kui jamaks läheb, et siis võid proovida seda, siis ikkagi võib proovida. Siis tuleb otsustada, kas, kas puu pead uskuda või mitte uskuda. See ei tea hullemaks. Vaata siis, kui sa tunnistad, et sa puu pea oled, siis evadeti ikka kanna mütsi, sest rähnid lendavad ringi ja igast asja puu peadega juhtub igast asja. Nii. Kuidas meie aeg on läinud, on ju? Jah, meie aeg on tõesti... Et sa pead nüüd ära minema. Ma kahjuks jah, pean täna õhtuks selle kena jutuajamisele omapoolse lõpu tegema. Sa võid ju edasi rääkida. Jah, ma üksi ei viitsi siin ka lobiseda nõnda. Et ma mõtlen, et ma panen siit mingisuguse... Kuidas tervitada tohib? Kõike võid tervitada. Ma ei tea, kas seda kanalit ta vaatab, aga täna on minu heal sõbral Eesti ühel tuntumal muusikul saksofonistil Lembit Saarsalul sünnipäev. Nii et ma tervitan Lempsi ja soovin talle tervist ja head hoidmist. Ole ikka hoitud Lembit ja ilusat sünnipäeva. No nii, igatahes suur tänu sulle siia tulemast. Vaata, ma mõtlesin, et sõksega peab ka vahel lobisema sellise tegelasega. Jah, ikka muidugi. Et meil oleks ma olen tänulik jälle, et sai oma edevuse välja käia. Et mõnikord võib, jah, teine kordki võib veel siia. Jah, miks mitte. Kui sul aga vaja on, siis mis saame kokku. Mis seal pensionäril ikka? Ei, teha pole mitte midagi. Selline oli. Miks ma olen? Miks seal faktivigu ei olnud? Ei olnud. Ma olen pensionär, ma olen vana. Ja nii ta on. See ei kõik ei. Ei, aga üks fakt võis olla vale, et ei ole midagi teha. Tegelikult on... Teha on palju ja teha on nii kenasti, et päev möödub päris kiiresti. Mida vanemaks saad, seda kiiremini päevad lähevad. Ja sellepärast, et kõik asjad, mis varem sinu käes sujusid kiiresti, lähevad nüüd lihtsalt aeglasemalt. Sellepärast võtavad rohkem aega. Mõnikord on selline tunne, et maakera on hakkanud kiiremini tiirlema. No, ma mõtlesin, et sa ütled, et maakera on neljakandiline. Ei, sellesse õpetusse ma veel langenud ei ole. Sa oled lame ja. Maakera poolde. Ja. No nii. Liikumise ka. Jah, on küll imelik. Iga, võt, inimene on... Isegi 21. sajandil. Et inimene on selline imelik tüüp, et ta on võimeline igasugused asja uskuma. Arukordne. Arukordne tüüp. Ja. Jumal on loonud ikka peaaegu täiuslikku olendi. Jah. Ja õnneks oma näo järgi kõik. Just. Rein Orn oli täna siis siin meil stuudios, nii et suur tänu ja kohtumiseni jälle kunagi. Kõigile hoidmist ja tervist. Head õhtut.
mind ümbritse. Ma hingan sinu armuses, kui torm ja tuul on mõlemas. En sinust tunnen kindlana. Olles su armus ja õiguses, kui seisan siin su trooni ees.